Ntawm no tsheb luam ob na. Ua neeg saib coob tas zog tsheb luam ob. Xiab aub, xiab aub sawv. Neeg saib coob tas zog na ntawm no. Thaij neeg khiav tag xwb, neeg txaj muag li. Ntawm no tuaj mus tseev aub, tus aub puas tas tuag no na. Tuaj coob tas zog na. Ob tug no ua ntej tuaj tod tawm na, tseev aub no na. Tuaj coob tas zog na, tuaj tseev aub cov ntawm no. Pab no pab tuaj tseev aub ntag na. Tam no pib hlawv kiag ntag na. Nyob zoo na, ntawm no peb noj aub na. Tus npawb xya no ces yog tus txawj tsawv aub tshaj plaws li na. Nws yog Voos Thoj. Ho pab pem no mas tos noj pab pem no na. Pab no twb pab tub hluas noj aub, noj nquag tiag tiag na. Tus no yog tus maum, ua tag tsheb qhuav luam kiag ces peb nqa kiag los tseev no.